Kalaallit Nunaata Radioa ukiut 50 matuma siornagut uani aallartittut tassa naatsorsuutigineqartarpoq naak siornatigut radio aallartereersimagaluartoq. Unali 50-inngortorsiuvarput tassaavoq ataatsimoortumik immaqa ilungersuullugu ataatsimoorullugu aallartivinneqarpoq taamanikkut. Taanna oqaluttuarissavarput kisianni aamma ilaannikkut nipiliortassaaq una pissutigalugu aqqusineq biilerpassuit ingerlaffigamikku. Taamanikkut ukiut 50-it matuma siornagut immaqa taama nipiliortigisoqanngikkaluarpoq Peter Færøhusen. Ilaana taamanikkut biilit ataasiakkaannguit kisimik maani Nuummi takussaapput. Tassa uanga isertalerpara ukioq taanna aallartiffia kisianni atoqqaarfissiorneqarnerani ilaareerlunga. Tassa nalaatsortummi aamma atoqqaarfissiormat 1958-imi juulip 21-ani tusarnaartitsisarfiani qaaqqusanut akuusimagama, angajoqqaakka immaqa qaaqqusaariarmata aallangaalerlutillu Danmarkimut taamaalillutik ilagisinnaasimammagu imaallaat aamma taanna peqataaffigaara kisianni aatsaat aappaagu uanga 59-imi suliffigilerpara. Kisianni isertuaannarpara. Tassa soqutigilerneranut aamma tunngaviulluinnartoq taamatut isertarnera iserfigisarakku unnukkut ilinniartuulluta immaqa akuerineqarlunga qulingiluat kingorna dupleximukarsinnaasarama silassaq fjernskriverikkut tigusaq imaluunniit telegrammikkut tigusaq aallugu taavalu taanna radiosiliaateriarlugu taakani skrivemaskiinami kalaallisuunngortillugu teknikeri atuagassaa suliarisarakku akissarsilaartarlunga. Taamaalillunga unnuit tamaviisa isertarpara. Soqutigilerlugulu. Tassa maannakkut taava tullinnguullugu immaqa taamani aallarteqqaarpiarmat suleqataalersimasut arlaat Jørgen Fleischer ornilassaraa. Jørgen Fleischer, kalaallit siornatigut kommunikationit pineqartartut tungaatigut oqaluttuarneq kisiat atortorisimagunarpaat, taava kisianni atuartalerput, kalaallit ukua atuarnermut pulapallassamaqqinersut. Tassa taamaappoq, tassa atuagalliutit aallartimmat 1861-imi, tassa taamanikkut atuarneq kalaallit sungiuttorujussuugaat, tassa assorujussuaq atuarmatupput. Aamma allagaqarumatullutik, aa. Ilaana tassa taamaappoq, tassa unikkaat piniarnermik tunngasut allallu misigisalersaarutip atuagalliuttoqqanik assorsuaq aliikkutarineqartarsimapput taamani. Taava tassanngaanniit ingerlariaqqinneq aamma pisimavoq, tassa 1920-kkut missaanni radiot atuutilermata. Qanoq taanna oqaluttuassartaqarpa? Tassa taamani uanga meeraallunga 1930-kkunni Uummannap eqqaani angumeraara Saattunni niuertorusi kalaaleq kisimi tassa taanna kalaallinik radioqartuusoq. Tassa tusarnaartarparput tupinnarluinnartumik kunngeqarfiunngooq kommunip allaffiata napasuliarsuani sianersuaq sianileraangat tupinnartumik uagut tusarnaartarparput. Taava kisianni 1940-kkut sorsunnermik aamma pisoqarpoq, sorsunnerup nalaani. Tassa sorsunnerup nalaani ajornannginnerusumik radio pineqarsinnaalerput Canadaminngaanniit, Amerikamillu USA-minngaanniillu. Taamaalilluni tassa kalaallit 400-ninngooq sorsunnerup nalaani radioqalersimapput. Taavalu kalaallit taamani assorsuaq koorput tusarnerigamikkik. Taava tusarnaartuartarpaat aallakaatitsisat taamatut unnuaqaratik Amerikaminngaanniit koorporpalaarsuaq. Tassalu taamaalillutik koorput nuannarineqalerput nunatsinni. Islandi aamma ila soorlu soqutigineqarsimasoq taamanikkut. Islandi aamma tusarnaartarparput sorsunnerup siornatigut. Uanga eqqaamavara Aasianniillunga efterskolemi Aasianni sanasorput Jaakorsuaq. Taanna radioqarami. Taava tassa tusarnaartarparput Islandip radioa, ila taanna inuiaqatigiissutsiminni erinarsuutaa naggataarutigisartagaa tusarnerluinnaqqissaarami, tassa taanna eqqaamasarpara. Ukumi radiolerisuni pisartakkagut, taamanikkut aamma nutaarsiassaqarnerup tungaatigut aallartitsisuusimassagunarput, imaluunniit kikkut taamaaliorput? Tassa taamanikkut nutaarsiassat uagut soorlu Aasianni efterskolemiillunga ila tassa imaattoq aatsisartuusarpunga radioavisimik qallunaanut. Tassa Danmarkiminngaanniit radioavis pisaramikku aallakaatitsisut soorlu Aqqaluup Lyngep ataataat radiolerisuugami. Taannalu aamma qatanngutaa Aatu. Supputaasallaqqissorsuaq. Tassa taakkua toortartaannguaq iluaqutigalugu siutequserlutik tassa radioavisi allattaramikku. Taavalu uanga qallunaanut taanna radioavisinnguaq imaattulerlugu qanormaa nuuttartulerlugu arlalinngorlugu allattaramikku. Taava qallunaanut aattarpara, taava qallunaanut isileraangama ila tipigialaarsuaq, kaagisunnialaarsuaq, taali, tassalu sunneqanngitsoortarnanga, tassa nuanneq. Eqqaanngitsoorsinnaanngilagut juullernerani inuullooqqussarnerit aamma. Tassa juullernerani inuullooqqussarnerit taamanikkulli Danmarkiminngaanniit tusartarpagut sorsunnerup siornatigut allaat. Tassa taamani assorsuaq pissanngasoqartarpoq, inuillu killissisimaartaqaat assut. Ilaatigullumi allaat toqoreersimasut saqqummertarlutik nipaat. Tassa taamaappoq. Taamaakkami. Ingammik makkua immaqa napparsimasut sivisuumik Danmarkimiittut ilaatigut. Suu. Taamanikkut tassa napparsimasut Danmarkimukartartut qaqutigoortorujussuupput, ullumikkutut pisoqanngilaq. Aamma tassa umiarsuarmi aatsaat ingerlaarami. Taava tassa radio oqaluttuarisiaanerani ingerlaqqilaariarutta Kalaallit Nunaata Radioata ukiut 50-inngortorsiortut aallartinnissaata tungaanut qanoq pisoqarpa? Tassa sorsunnerup nalaani uagut tamanna Nuummi ilinniartuusunga. Tassa Eske Brunip qinnuigaa taamani ilisimasassarsiortut Danmarkimut mattussaasut sorsunneqalermat. Christian Vibe, aamma ilinniartitsisoq Islandimiu, qallunaatsiamik pisarparput Thorlakson. Tassa Christian Vibe, Eske Brunip taamani Hans Enochseniusup. Tassa peqqusineraatigut Christian Vibe aallartippaa nunatta radioa. Taavalu siullerpaamik radiokkut aallakaatitsisoqarpoq januaarip sisamaanni 1942. Tassa taanna siullerpaaq. Tassa imaappoq maannakkut nalliussarput tassaaneroq radiohuseqalernera immaqa taama oqaatigisinnaavara. Suu, kisianni taama sioqqullugu tassa pisimasut uanga oqaluttuarilaarsinnaavakka angumerisakka. Imaakkamiuk tassa taamani Christian Vibe aallartippaa taavalu Kalistoffissuaq, tassa kalaallisut taanna tupinnartumik kalaallisut oqallorissorsuaq erinaa qatitujaarsuaq tusarnerluinnaqqissaartoq tupinnaqaaq atugaallutik aaqqissuissuaq taamani. Tassa taakkua marluullutik aallartippaat Christian Vibe Kalistoffissuullu Finn Lynge ataataata. Christoffer Lynge. Tassa ukiut arlalissuit aamma Danmarkiminngaanniit ingerlataraa taanna taveqarnerput Danmarkimut. Tassa 1952-imi Christoffer Lynge tamaanngaanniit Danmarkimut aallartitaavoq una pissutigalugu Danmark Radioaninngaanniit Kalaallit Nunaannut aallakaatitsinerat aallarnerneqassammata. Taavalu taamani qallunaamik tamaani aamma suleqateqarpoq, Helge Christensenimik ateqarpoq. Taavalu uanga taamani Danmarkimiittunga inuusuttuullunga aallartitaavunga Nuummut, Christoffer Danmarkimut aallarmat paarlallugu, taava uanga radioavisip aammalu atuagalliutit aammalu Nuup Aviisiata taamani ullut tamaasa saqqummersartumik Nuummi aviiserami. Taassuma ingerlanneqarnera uanga kalaallisoortaa tassa ingerlappakka taamani 1952-imi kunngeqqaarnerata nalaani. Radiokkut aallakaatitsisartoqarputit. Tassa immaqa taamani dupleximinngaanniit aat? Tassa dupleximinngaanniit aallakaatitsisarpugut taamanikkut. Taava Amerikkarmiut nalaanni Amerikkarmiut konsuleqarfiata allaffeqarfia. Tassa taanna kisianni massakkut Katuap nalaani. Peeruppoq. Katuap nalaaniikkaluartoq. Suu, Katuap nalaaniikkaluarpoq taamani. Taava tassa Kalaallit Nunaat Radioa aallartinneqalermat. Taava oqarsinnaavunga tassa immaqa 58-imi aatsaat iluamik kalaallisut suleqatigalugit kikkulluunniit ilanngussinnaasut aatsaat iluamik aallartipput. Tassa taamanikkut annertusarneqarpoq. Tassa kisianni kalaallit tamanna sioqqullugu 1942-minngaanniit kalaallisut soqarpoq soorlu Kalistoffissuaq ilaa tassa taanna tupinnartorsuaq. Taavalu aamma tamatuma kingornatigut tassa Ulloriannguakkut, Hans Hansenikkut, uangalu tassa suleqataavugut. Kisianni tassa pimoorullugu raatiup annertusarlugu aammalu tusarneqarsinnaasunngorlugu atortui tamakkua aallakaatitsissutit sakkortuninngorlugit tassa 1958-imi aallarnerneqarpoq juulimi taamani aamma aallarniimmata uanga tassa tamaani aamma najuuppunga. Qallunaat qaaqqusaat ilaat nuakkuarama ateqarpoq isumaqarpunga politikeriusoq imaluunniit naagga raatiumi Danmark Raatiuani immaqa taamani imaattuuvoq pisortaavoq. Taanna uernalersimagami palulluni sinittarpat taava ullaassanngulernerani eqqaamavara. Nipilersorneq aamma tamatuma missaani aatsaat iluamik aallartinneqarpoq. Suu tassa tamatuma missaani nipilersorneq aatsaat iluamik aallartinneqarpoq. Tassa tamakku erinarsortartut Lars Svendsenikkut tassa pilermata. Tassa nuannersorujussuuvoq. Raatiup taanna imaat tusarnaartitsivissua raatiutoqqap tassa taanna illuttoqaata ilaa. Tassani tassa katersuuttarput inuppassuit tusarnaartitsisoqartarput nuannarineqaqisunik erinarsortartut tamakkua Lars Svendsenikkut, Lisa Bertelsenikkut, Tapia Christoffersenikkut tamakkua tassa erinagissorsuit inuit. Tassa tusarnaarneqartaqaat aliikkusersuineqartarput assigiinngitsorpassuarnik tassani inuppassuit katersuuttarput tassani raatiup aallakaatitsiviani. Farip sunniuteqarnera tamatta nalunngilarput saammavarput. Qanoruna aallartittoq, qanoq ilillugu nassaarisimava taanna? Taannartarpiaa ilisimanngilara kisianni tassa Fari taamanikkut Qaqortumi efterskolemi siulittaasuuvoq, taama taasarpaat. Forstanderiuvoq. Tassa piukkunneqarsimavoq toqqarneqarlunilu suli aallartinngitsoq tassa 1956-imiusoraara, toqqarneqarpoq. Aamma toqqarneqaqqaarami angalasoq nunatsinni nalunngilara. Tassa Nuukkoorluni taamanikkut uanga angajoqqaanut isermat allamik angalaqateqarluni. Taava ukiut taannaanngikkunik 57-imi Danmarkiliarpoq. Suleqatissani toqqariikkanik ilagalugit. Tassa ilaatigut Hans Hansen aamma Gert Heilmann taavalu Ria Johnsenimik naggateqaqqaarsimasoq. Tassa taakkuullutik taavalu Danmarkimi aamma suleqatiginersimavaat Kai Sivertsen. Tassa teknikeritut taakku kingulliit marluk. Tassa sungiusariarput taavalu piareersarlutik aallartitsinissaminnut. Imaappoq sungiusaannanngillat, ilinniartinneqaannanngillat, kia aallakaatitassiorput. Allaallu ilaatigut nalunngilara ilaat, tassa 57-imiusimassaaq. Nunatsinni aamma angalaqqipput Danmarkiminngaanniit aallakaatitassanik katersuillutik. Tassa pissutaagunarpoq una aallartitsinissami soorlu immiuteriikkanik piareersimasuuteqannginnami sumilluunniit. Taamaattumik aallartissutissaqartariaqaramik aammalu nunatsinni tunngasuusariaqarmata nunatsinni angalapput. Illit tamatuma missaani misigisaqarpit soorlu allamik pisoqalersoq? Aap, uanga nammineq inuttut misigeqaara, tassa ilinniartuunerma nalaani tamakku pipput. Realskolemi uanga 59-imi inerpunga. Kisianni tassa taanna sioqqullugu raatiumik eqqarsaateqanngilluinnaraluarpunga. Allaallu paarlattuanik allarluinnarnik soorlu assersuutigalugu taasinnaavara taamanikkut tuttuuteqarneq nunatsinni nujuitsinni tuttuuteqarneq aallarteqqaartoq. Assut soqutigalugu tikeraarfigisarlugulu ilaatigut Emil Rosing ilagalugu. Ilaannilu nikittaalluta. Assorsuaq pilerinartikkippoq suliffissatut. Kisianni tassa raatiortaassat taanna sananeqariarmat taava 58-imi ukiuunerani silassamik nutserisikkiartorneqartarpunga. Tassa imaappoq unnukkut immikkut akuerisaallugu quliluat kingorna dupleximukartarpunga taamani taama taasarparput. Taavalu tassani silassaq naqinera telegrammi tigoriarlugu Radiohusimukarlunga nutseriartortarlugu tassa raatiu aallartereersoq. Tassani nutseriarlugu taava angerlartarpunga. Taamaalillunga raatiu iseqattaarnerani soqutigilerpara isumagalu 59 tungaanut, aasap tungaanut allanngoriartoriarami tassa pileritsaannarpunga ilami aamma suliffissaq taanna nutaaliaq. soqutiginaqigami inuusuttuulluni. Kingornatigut suliarisarsimasutit eqqarsaatigalugit teknikkimut pulasimanerat soorlu tupinnalaartoq. Ajornartorsiulaanngilaq sorlermik ingerlariaasernerlutit taamanikkut? Aallaqqaammut ajornartorsiutiginngilara tassa teknikkertaa assut pilerigakku aallaqqaammut. Taavalu aamma tassani ilinniartinneqariarlunga Danmarkimut inaarsariartorlunga. Ukiualuit sulilaaraluarlunga kisianni aamma paasivara nikeriaqqiffissaqanngitsoq. Imaappoq ingerlaqqinniaraanni allamik nassaartariaqartoq. Taavalu teknikkeriutillunga aamma aallakaatitassiortunut akuliutilaartarnera aqqutigalugu soqutiginerujartuarsimavara aallakaatitassiortuunissaq. Taavalu taanna aamma tulliullugu ilinniarsinnaalersimallugu. Farip sunniutigisimasai kingorna ingerlatsinermut malunniuteqarpat? Ilaana tassa Farip oqarsinnaavoq suut tamaasa tunngavilerpai. Siornatigut oqaatigitsiarpara aallaqqaatissaminnik qanoq pisariaqartitsitigisut. Taavalu taakku aallaqqaatissatut immiussoriikkat soorunami aallaqqaammut atortarpaat. Kisianni ima amerlanngitsigaat aallakaatitsisarnerlu taamanikkut pissutsit najoqqutaralugit ima annertutigaaq. Pisariaqarluni nutaaliortuarnissaq aallakaatitassaqartuassagaanni. Taannalu uanga maluginerpaasarpara aamma teknikkeriunera immaqa pissutigalugu. Erinarsuusiorneq atortorujussuugaat Fariinnaanngitsoq Hans Hansenikkut kingornalu aamma Ulrik Rosingnikkut. Taalliorlutik nutaanik, ilaatigut nutaanik erinniorlutik. Taavalu ilaanni raatiumi sulisut katersoriarlugit, sungiusalapallalaariarlugit, immiuttarlugit erinarsortillugit. Tassami nuuteqanngilaq kalaallit erinarsuutinik, aammali porneqanngilaq immiussoriikkanik soorlu erinarsoqatigiinnik erinarsorneqartunik. Taakkua tassa aallaqqaataani pilersikkiartuaarneqarput. Taamaattumik oqartarpunga uanga Farip tamakku tamaasa aallartitippai. Aammalu isumaqarpunga taanna tunngaviligaa ukiualussuarni pisortaanermini. Taanna najoqqutarikannerlugu ingerlajuarpoq raatiu kingornalu immaqa aamma TV taamatut oqaatigineqarsinnaalluni. Kalaallit nunarput angisoorujussuuvoq. Nunatta inuisa ilaa nammininnguisa nunarput tamakkerlugu takusimavaat. Iluaqutaasaqaat raatiu TV-lu nunatta misiginiarneranut kalaaliulluni. Ila taamaappoq tassa nunarput isorartoqisoq aammalu siamaseqisugut ataatsimulluunniit ataatsimullusooq raatiup eqiterpaatigut immitsinnut ilisarilersippaatigut taamaalilluni. Tassuuna raatiu pingaaruteqartorujussuuvoq. Qanormi tassa tamakkua oqaluttuartartut kisianni soorlu nungalersut tamakkua puustuusikkut ilaa kaalersiikkut tassa Nuummiorpaluissorlutik assut nuannersumik pikkunartumik oqaluttut, tassa tamakkua nungulerput oqaluttuallaqqisut kalaallit. Agguaq Lynge, Radiohusip taamanikkut atulernera Nuummiunut aamma malunnarsimassaaq. Aap, uanga maluginiarpara illorsuaq quleriik anngajaarsuaq kusanartoq. Siornatigut aallakaatitsisarfiusimasumik sanilliullugu angisoorujussuaq. Aamma asulumi aamma inersuartaqarami tusarnaartitsiviusinnaasumik. Taassumalu atulernera aamma nuannersuullunilu alutornartuuvoq. Taavalu aamma siornatigut sulisuusimasut eqqarsaatigalugu sulisut amerlanerujussuanngorput, aallakaatitassiortartut teknikerillu sulisorineqaleramik. Suliffiuvoq anngajaarsuinngortoq taamanikkut. Aallakaatitsisartunik eqqaasaqarsinnaavit? Aallakaatitsisartunik eqqaasaqarsinnaavunga ilaana soorlu Johan Abelsen. Aallakaatitaa uanga nuannarisarakkit angalalluni soorlu piniarnilersaarutit assigiinngitsut aallakaatittagai assut malinnaaffigiuminartuusaramik. Nuannarisarpara Johanip aallakaatitsisarnera. Aamma soorunami allanik pikkorissumik aallakaatitsisartoqarpoq Hans Hansenikkut. Aamma Fari taamani pisortaalluni nammineq aallakaatitassiortarnera aamma malinnaaffigisarsimavara nuannaralugu. Nuummi Ummi akuliuttarpat? Atorfeqanngikkaluartoq. Aappi tassa aliikkusersuisartuunerusut. Immaqa tassa arfininngornikkut aliikkusersuisoqarajuttaaq taamanikkut. Ole Josephsenikkut, Christian Egedekkut tamakkua nuannaartitseqalutik aliikkusersuisarput inersuarmi. Assut tusarnaariarumaneqartarput taakkua aliikkusersuissagaangata. Aamma soorunami erinarsortartut assigiinngitsut aamma nipilersortartut assigiinngitsut peqataasarput. Soorlu Knud Petersen organi. Aamma noqartilissullaqqissuugami, aamma noqartilissorluni peqataasartoq. Assut nuannarisarpara. Aamma Carl Bertel Lynge, aamma erinarsortisarami inuusuttut erinarsoqatigiivi, Vinitaasat, erinarsortittarami taakku aamma raatiukkut tutsiutillattaartarput ukiut ingerlanerini. Uanga sivikitsumik peqataaffiginikuuakka aamma. Thure Sivertsen aamma eqqaamasaqaara noqartilissullaqqissuugami, aliikkusersuinermi pattattuugajuttartoq. Taamanikkut inuusuttuuvoq tuupput tassa Kailu Uinilu. Kai Sivertsen. Aamma meeqqagut taamaaqatigiiusaramik. Ilaatigullu atuaqatigiillutik. Taamaasilluni aamma ikinngutigikkatta taakku eqqaamasarpakka. Aap. Tassa taamanikkut aamma ilagaat Knud Visum. Kingorna Danmarkimi uterami Mikkimi aquttuuvoq. Mikkimiikkatta aqutsisoraarput. Taamanikkut Knud Visum aamma aliikkutassiornermik ingerlataqartuuvoq. Kulturimi aliikkusersuinermullu immikkoortortaqarfiunnguatsiartumik tassa sulisuulluni. Aamma nuannersumik aallakaatitassioriaaseqarami nuannersuuvoq. Kisianni tassa oqarnittut Danmarkimi utereerami Mikkimi aqutsisuuvoq. Uanga taamanikkut 62-imi peqataagama aqutsisuuvoq. Aamma tassa eqqaarusuppara sivisungaatsiartumik ingerlanneqartartoq ullaakkut radio aqqutigalugu eqaarsaartitsisarneq. Ilaanni immaqa iserianngulaarluni malinnaaffigiuminaakkaluit kuerunnikkut ingerlattagaat nuannersuupput tusarnaarlugit. Aamma ilaanni oqaatsit atortagaat quianarsinnaasaramik. Iserluarnartupilussuupput taakkua. Adam Lynge, 1958-imi una radiousersuaq aallartippoq, ima atulerpoq. Taamanikkut illit sumiippit? Qungumiuuvoq taamanikkut. Qungumiuussuunga. Qanoq misigeqqaarpiuk radioqalernerat? Uuma taamanikkut tassa malugusunnarsuaq. Pingaartumik tassa tamakkua isumalluarsaatit. Sunniakalippornersuaq atorunnaassooq. Tassa piffissaq minutsilersorlugu aallakaatitat tamakkuupput atuutilernissaanut nassuiaatigigamikku. Kisianni aamma tassa nuannersortara. Ilaannikkut Kitsissuni sakkortusavut ajutuulaartarami. Taamaalilluni nipaaruttoortarluni. Taamanikkut radiorigatsigit Goliat 49 tamakkua. Suli radiorigatsigit. Ilaatigut ajutuulaartaramik. Sunaaffa taamanikkut Kitsissuni sakkortusaat ajutoorluni radio. Nikolaj Rosingioraluannguatsiarpoq Lyngiunngikkuni. Atuffassasoq. Aa, Nikolaj Rosingi. Tassa nuannersisorlugu taamatut tusarnaaralluta. Ilatta radioni imaattoq. Nipangillattaartartisimagamiuk taanna. Pattassimagamiuk nippatsinniarlugu asoorlugu. Tassa taama pisimasoqartarpoq taamanikkut. Tassa taamanikkut Radiohus tappinga atuleqqaarsimaguttulersoq tasersualiaratta. Tasersuarminngaanniit qullugiartuutigut umiaaqqisaratta Tunummut Qaqorluit suliarluta. Qaqorluitsumut tuttuareerluta, avammukarluta. Imaattoq. Kuussuaq tamanna isertut qimaraarlugu. Taseq ateqartitappoq Sangusariaq. Avalakkaanni avammukarluni, avalariarluni, kangimmukariarluni kimmut saattariaqartarami. Aamma taamaappoq tunummukarluni. Taamatorpiaq ingerlasariaa. Sangusariaa nallerluarlugulu marlununnguatsiarpoq taamanikkut. Radioaviisa aallakaatinneqartartoq. Immaqaluunniit ataatsimut eqqaamalluinnaqqissaginnera taanna nalunaaqutaq. Lars Svensseniugaluaq Lars Erik. Kaasarfimmiortarissami raatiuaraqaami. Tassa taamanikkut silaanni miguissimatigaaq akornuteqanngilluinnartumik tappavanngarsuaq tusarnaarparput Radioaviisi. Tassalu aamma illarujussuarfigalugu taanna tassa. Ilarpuluna Lars Eeqqap umiaqataa, inuit pingasuugamik ipukkami. Ipulluni Danmarkimiunnguatsiarpoq seersuliorfissuaq allaminunik pinerpoq. Seersuliorfissuaq ikuallattoq oqaatigimmassuk Radioaviisikkut. Tutserlersimallugu. Taanna radiomi takkutiginnitta apereeriataaramiuk. Qanorooq, takkuteeqaliorfissuaroq. Tassa taamanikkut takkuteeqqat taqqoralissaat uagutsinnut pingaaruteqarluinnartuugami aamma. Uku panereersuugami panerneq ajoramik taavalu oqussanatik. Tassa nunanngitsumik ernumassattoq. Ilumut taama nuanneqaaq aamma. Taama tassa illit oqarputit Qeqernumiippusi taama. Suu. Fari, Frederik Nielsen. Ja. Tappavanngaanneersuuvoq. Suu, taama. Sunniuteqangaatsiarsimasaa nunaqarfimmiunut immaqa aamma nuannaarutaalluni. Tassa ilaana, aamma Fari takkukkaangami tamatigut unnukkut katersortitsisarami nunaqarfimmiunik. Taamani skoleinspektøriunermut konsulentiunermut ilaani, skolekonsulentiunermut ilaani. Taavalu aamma qaammarsaanermi toortaanermut nalaani. Imaattoqarami. Qeqernuliaraami tamatigorluunniit tassa unnukkut katersortitsisarpoq. Nuannersorujussuusarami. Tassalu erinarsuutiginngitsuussanagu nunaga asallugu unnginarteqaaq. Versi marluk siulleq kingullerlu. Tassa taatsiarikkama Hans Hansenip saniatigut taasariaqarpoq Ulloriannguaq Christiansen. Siullermik nutaarsiassalerinermi raatiutoqqami suliaqarsimavoq. Kisiannili nammineq toqqarsimagunarlugu imaattutut. Kulturimut tunngasunut aallakaatitassiornissaq. Taamaattumik Hans Hansenillu taakku suleqatigiittorujussuupput. Teknikeriuffigisarpagut, teknikerit taakkumininnguulluta Christian Peter Christiansen, Ulloriannguup nukaa, taamani aamma teknikeriuvoq. Taava Kaj Sivertsen pisortaralutigu kingorna. Tassa imaakkami aallaqqaammut Svend Aage Kielmann teknikkikkut aallartitsiartortuugami Danmark Radioaninngaanniit atukkiussaalluni. Aalajangereerlugu ukiut tallimat aallarnisaassasoq. Tassa periarfissaq taanna pitsaavoq. Soorlu kinguaartissanik nalunngereerlugu piareersassallugu. Taava aallakaatitassiornikkut, tassa kalaallisut aallakaatitassiorneq eqqarsaatigalugu freelancimik taasartakkagut. Tassa namminneq allarluinnarmik atorfeqaraluarlutik saniatigut aalajangersumik aallakaatitassiaqartarlutik ikiuuttartut. Taakku kingorna imaattoq. Aalajangersumik aallakaatitassiortunngortut ilagaat Ulrik Rosing. Tassa aallaqqaammut meeqqanut anginernut ualikkut aallakaatitsinermik isumagisaramiuk ilinniartitsisuulluni sulinermut saniatigut. Taavalu immaqa iluatigineqalersimavoq namminerlu aamma soqutiginileriartorsimavaa ukiut arlaqanngitsut ingerlaneranni aalajangersumik aallakaatitassiortunngorpoq. Taava Radioavisimi taasaqalaassagutta, taatsiarneqareersut ilagaat Ulloriannguaq. Taava aamma tassa kingusinnerulaartukkut. Taava aamma Erik Lyberth. Radioavisimi kalaallisut tusagassiortutut imaluunniit nutserisutut ukiorpassuarni aamma ikiuuppoq, sulisuuvoq. Taava aamma kingorna ilinniartitsisoriarluni sulilerpoq Atsina Itoq. Aallakaatitassiortutut. Taavalu radioavisimik tusagassiortutut. Kingornalu aamma aaqqissuisunngorluni tassani. Tassani immaqa aamma taalaarsinnaavara uagut aallartippugut radioavisi qallunaatut aaqqissuisoqartuaannartoq. Tassa immaqa taanna ileqquliutiinnarneqarsimavoq ingerlaannarlunilu. Kisianni aviisiliortutut ilinniartinneqaratta aammalu aviisiliortut atuarfianni atuarluta. Taama ilinnialaarsimalluta sulinernitsinni kingorna pisortarilikkatta Jørgen Chemnitzip eqqaamavara oqarfigimmanga immaqa aamma suleqatikka allat taama oqarfigisarsimassavai. Ilissi ilinniarsimagassi aamma atorfiit tamakku tigusinnaaleraluarpasi. Tassa una eqqarsaatigaa radioavisimi aaqqissuisuuneq. Tassalu taanna uanga pileritsaatigalugu radioavisimi kingorna aaqqissuisunngorpunga. Aamma ukiualussuarni taanna ingerlallugu. Taamaalillungalu nutaarsiassalerineq aamma pullavigalugu. Qallunaatut aallakaatitassiortut aamma kinguartaattut arlalissuupput uanga angumerisakka aallaqqaataaniilli. Angumerinngitsiarpara siullersaat tassa Mogens Kilde. Mogens Kilde ukioq ataaseq sinnilaaginnarlugu sulisimavoq Kalaallit Nunaata Radioani Nuummi. Kisianni suliaqarsimaqaaq, immiussaatit ullumikkut aamma takutissinnaavaat, nipilersullaqqissuugami, pattallaqqissuugami, aammalu erinnanik aaqqissuisartuulluni. Taamaattumik Hans Hansenilu tassani suleqatigilluarsimaqaat nutaarpassuarnik pilersitsisoramik Kalaallit Nunaata Radioat atoqqaartinnerani aallartillutik. Tassa Mogens Kilde aallajaarsimavoq Danmarkimi atorfimmi neqeroorfigineqarsimagami, Danmarks Radioani TV aliikkusersuinermi immikkoortortaani pisortanngussalluni. Taavalu kinguartigaa Knud Visum. Ilimanarpoq Knud Visumip aamma nipilersukkanik ilisimasaqarluinnarnera tunngavigalugu tiguneqarsimasoq. Knud Visumip malunnaatiginerpaasaat uanga isigisarpara erinniarsuarnik taasakkatsinni klassisk musikkimik saqqummiussuisuugami, oqaluttuaralugit sumunuku tunngasut qanoruku imaqartut, qanorlu paasisariaqartut. Tassuuna isumaqarpunga erinniarsuarnik tusarnaartitsineq nassuiaassinerlu aallarnerluarsimagaa. Taavalu kingorna nalunngilarput taanna aamma Danmarkimut uterami erinarsoqatigiinni Mikkimi aallartitseqataasimasoq. Tassa Kalaallit Nunaanni atassuteqarneq taamaalillugu ingerlattuaannarsimavaa. Taava taakku saniatigut Frode Knudsen aamma massakkut qanganngorpoq. Aallaqqaammut raatiukkut atuartitsinermi aaqqissuisutut atorfinitsitaavoq. Kisianni aamma allanik aallakaatitassiooqataasarluni. Taavalu kingusinnerusukkut imaluunniit taassuma sulinerata nalaani Jørgen Bech Kistrup aamma qallunaatut aallakaatitassiarpassuaqartoq aamma suleqatigaarput. Aammalu ataaseq minikkusunngivillugu minileraluarpara tassalu Per Møller. Tassa Per Møller Knud Visumip kingornatigut ukiuni marlunni maaniissalluni takkuppoq. Kisianni nuannarisimagamiuk aammalu suleqatigilluaramisigut ukiuni tallimani nunatsinniippoq. Tassani suleqatigiittaqaagut aamma pilersaarusiornermi, aallakaatitassat pilersaarusiornerini. Taavalu aallakaatitassioriaasia ilinniarfigalugu. Taamanikkut aallakaatiteriaaseq tusarnaagassiornermik immaqa taaneqarsinnaasoq. Una radioteateri pinnagu kisianni nipitalersukkamik oqaloqatigiinnermik taavalu allassimasunik atuaanermik akuleriaarlugit suliaqarneq. Pisimasoq aalajangersimasoq aallaavigalugu. Tassuuna uanga suleqatigilluartarakku aammalu nutseruttarlugu eqqaamavara. I 60'erne, hvordan føltes det så at være dansker med radioen i baggrunden? Ja, jeg fik en lidt brat ankomst efter at have undervist grønlandske elever i Danmark. Der fik jeg 2 måneder efter at have været 20 minutter 60-ikkunni ilinniartitsisuusimasoq Jens Balslev aperaarput taamani radio danskiusumut qanoq sunniuteqarnersoq. Oqarpoq: Minut 20 Nuummi illatsiaannarlunga qaammatit marluk Qeqertarsuatsiaani sulilerama Kalaallit Nunaata Radioa nutaarsiassaqartitsiuartoq malittarisimavara. Radioavisi qallunaatut majuttarilluarpakka kalaallillu oqaloriaasiat sungiunniarsarigakku radio ammatittuaannavippaat oqaatsillu issuarniartarlugit. Maangalu Nuummut uterama radioavisi majuttariuarpara naak taamani atortorisaat taamaallaat tassaasut telefaxi, kortbølgeradio, Canadallu radioani aallakaatitat. Aviisiliortut pingasuinnaapput ataatsimik nutserisoqarlutik. Taamaattorli ullumikkumiit annertuneroqisumik tusagassaqartitsiuartarput. Telefaxen, og så havde de den danske kortbølge, og så havde de canadisk radio, de kunne lytte ind på. Og der udførte en stab på tre journalister og en tolk en gennemførelse af radioaviser af et omfang, som vi slet ikke har i dag. Men det var også mere nødvendigt dengang, fordi det var vores eneste tilgang til nyheder i 1966. Aallakaatitap tulliani TV sammineqarnerujumaarpoq.